Petrazone et brezoneg e Miss Meurs. Setu ar pez avo kinnig e deoc'h gant skipa e brezo eb. Nez a ket var gil ar sexisme e brochal. Toare ez eus muioc'h ar sexisme e touez ar e yaouank e get ar e goz. Hervez ar c'huzul uel evit ar c'heval talder gal, ugen dregant eus ar e yaouank e tre pemblov ar nugen a pevar vlo ar tregont, a zonj dio e c'helfe beat dam gabluz ar mechet ma c'houzan vont un dagalen sexiste. C'est une ue amant un leor evit ar e yaouank. Basta, stur leor an em zifen benelou. Ur vant en dreset evit ar c'henardezet. Me evit an nol ye. Dio da gompren bue pem dechek ar mechet. El leorman e vo desket dior doa reoù da anaveout kompren atala ouz an tagadennou sexem. Ar pagenouman e vo deskrive dior doa reoù den em zantout frank hag ez urentez. Koulz el lerc'hioù brevez hag el lerc'hioù frank. Un leor skrivet gant Maria Kronski a Marion le Musique, troet gant Metik Jacques Vargas, gant em bornadurioù gauter. Len barzonegao, pa ne vouch ket an amzer, pa ve poen ar prenestrer. Mon war vale, lakad kafe tiom, war c'hore ar c'hafe klouar, evit chikour ar pez a chikour. Chetu unan deus barzonegao skrivet gant Lancelot Roumier, barze levrik bara an dezioù. An tiem ban raz e specializet war barzonegao, a ginnig dibaoe un nebeut michou, un dastumadek neue. Leorioù igou, diouiezek, brezonek, galek, gant barzonegao, skrivet pe troet e brezonek gant skrivanurion liesseurt. Pe a dra da invreal pe da brederiain en ur eva ur banne kafe. Blaso dija oa bet boulret an brezel ba Ukrainia an ake war welat ar c'heloioù et ton eus ar reter. Me meus raz o voen de lakad ar goz o ar vroze modal vel neus bet gweit Radio Kerne gant ur vrao ar gontaden Vasilisa i Hano. Istor o plarik kollet ganti mam a jigouret d'ober idreus bar vue gant ur veroden vurzudus. Ur gontaden deus ar c'hentan len edim gant Benjamin Bouar. Bevo o vech o ma hardor a va hion dimeet d'or plar yaouan. Daouzek vla var lac'h no kebet kin ur gro ardeur. O plahik. Vasilisa va i hannet. Dij trei a raio ar zerien a vroskoz enez evit ur c'houlzad neue war brezoe. Ar piemzek ran diwea a vo skignet adalek ar djuener tri a viz Meurs. Diouran vo skignet pep djuener evit euliañ fin an aventurioù bevet gant Mary MacDonald war enez kai. Alaster, kailanier. Ne gavant ket nei. L'er c'hemaout. Ti pa draig. E c'har zo amañ me roud ebe de nei. Nag eus donil. An meus ve fe en danger. Kendar da glask. Emaon o fon er c'harnij. Kav an nei kailan. Hag erin. A ben nebeut. O tostad emañ ar vachelouriez. Emañ o tud dalc'h mad war o chok pep diben zizun evit ma krog fer gant o adveladennou. Liseidi, chomit war o pelgom chouezouk a grit o adveladennou a drugaret d'ar gont Instagram studi e brezonek. Ur c'hont evit advelet o kentelioù arog an emproadenn veur an linie. Brastresou, terminadurioù, displegadennou, kavet vo tout pezoret evit advelet o kentelioù war an ekonomiez, ar geopolitikez, pe c'hoa ar fizik-kimiez. Hag evit ar egoz, veldon, hag a zo bet al lise diwan, un tamm irez meus bet o velet ur vlog, la ma vez gwelet bue pem dechek un evel disei. Neuze, kit de beur un tamm tro war gont Instagram, studi brezonek, vit deski, a vit gant un tamm nostalgie. Super pred, frites, da lein. You may have tried, but the time goes by. And I still need you. I'll carry on tonight, 'cause it is all about just Plijé d'or gant an oberjantiziou e brezonek, men e ouiorket e peler zo tu kaout ane, mis vez ar brezonek eo ar mizman.
Ur bern d'ar voodoo a zo aouzet un tamm e peplec'h e breiz a ed ar miz. Evidor, diba bet on eus lakaet war-wel daouz ar vout. C'hoari piv e ar muntrer. Muntret e bet le haricot vert. Ur pvaouez koz a landevon. Deoc'h evo da gaout piv neus grit an drouk lazadekman. Dan daouz e gaviz meurs evo, e landevon da ziver gout e mern. €5 eo, ma fel deoc'h kemer perz daou deoc'h lakaet war nodre veil da degemer@didwaralre.com. A kavet evo gant eoc'h piv neus muntret le haricot vert. Dedenedor gant an do-it-yourself, gwelet peus meid e breiz, me fellout a ra deoc'h ober un atelier gant brezhoneg erianal, kinnig a ra tiarvro broleon a CLCV desneven, un atelier evit deskiñ fardañ produio kempen evidanti. Efedus a digredus, ekologel kas da vugel, e brezhoneg evel just. Dan euneg a viz meurs evo, daou deoc'h lakaet war nodre veil da buezi, pik tiarvroleon@gmail.com. An holl titourou a vo en diskrivadur. Erruet ur skuizh gant meid e breiz, fivid horer a kit d'an atelier.